Эрдэмтэн Базар Иннокентьевич Николаевай түрэһөөр 90 жэл гүйсэбэ. Базар Иннокентьевич хүдөө ажахын эрдэмэй доктор, профессор, Оросой эрдэмэй академиин академик, Буряад Уласай эрдэмэй габьяата ажал ябуулагша байһан юм. Тэрэ 19 гаран жэлнүүдэй туршада хүдөө ажахын эрдэмэй Сибириин таһагай хүдөө ажахы шэнжэлгын дээдэ һургуулиин уридагша байгаа.